Then usher go come meet am. "Chairman, sorry sir, this chair is reserved." Hear wetin he go tell o, he go say, "For who?" The usher go say, "This chair is for the chairman, sir." He go say, "Who be the chairman?" Dem go say, "The chairman na City Gate." He go say, "Ta, how much he get?" The Chronicles of Ushbebe live in Abuja. Yadadi 24. A round of applause for MC Papi. A round of applause, please. Keep clapping, clap, clap. Una good evening o. I just come back from Europe. Na achievement, una go clap now. People wey dey for up, una still clap so that God go do am for una. Isingidi, see, you don dey fat o. You no dey fit sit down straight again. See the way you sit down bend. You know say when you don go tap, go fetch water, the gallon don full, you go bend am. Na so you dey sit down. My chairman, Billionaire Bambi. Na this man na carry me go Europe. Una clap for am, abeg. Stand up, make dem see you. Stand up. Abeg, una clap for this man, a good man. When we dey inside plane, na know say you like your life. You get the turbulence wey we enter. As the plane do like this, he say, "Allahu Akbar." You no wan die with all your billions. All right, my name is MC Papi. I used to be a banker. Yeah, I been dey work for Stanbic Bank, marketing department. I trek sotey road safety call me, come. Dem say my shoe don try. Dem give my shoe plate number. No be small thing o, to find account that time. E no easy o. See man, I no know say na you dey do this thing. See the way you dey laugh, your nipple dey shake. All right, I heard something. Dem say dem wan pursue Igbos for Lagos. I no like that thing because Igbo people are the most amazing people. If you are Igbo here, please clap for yourself. We have two types of Igbo people. We get two types of Igbo. Una dey hear o. We get two types of Igbo. The Igbo man wey go school get money, and the one wey no go school wey get money. Now the one wey go school get money, all these dem City Gate, Seaman, e get the way dem take dey waka. When dem enter party, you go see the way dem go waka enter, sit down. Now DJ, you go play, find one Flavour song, play. Make you see how the Igbo men wey go school get money. All those ones dey get Hustle and Bustle, City Gate Home, Seaman Global, all these big big companies. Now see the way dem dey enter. DJ, play. Nwanne, if you say heat, aka anyị dị ya. Hold on, DJ, hold on, hold on. Now those ones, dem dey get pot belly. One of their leg dey K, one dey straight. DJ, play. Nwanne, if you say heat, aka anyị dị ya. DJ, wait. Dem dey hold purse for armpit because na money dey inside. DJ, play. Nwanne, if you say heat, aka anyị dị ya. DJ, wait. Dem dey always dey press their phone. I don't know who dem dey talk to. Nwanne, if you say heat, DJ, wait. Dem sabi press phone because dem dey cheat. Event, those kind of seaman, dem go sit down quietly. Dem no dey follow anybody argue. Na the seat wey dem keep for dem, dem go sit down. Now those other type of Igbo men wey no go school get money, those ones dem dey like wear short knicker. E dey get two pocket for side. Dem dey like wear half cover because their leg big, no be all the leg dey enter, na half dey enter. Dem dey like hold plenty key, and dem dey like go 6 o'clock mass for Catholic church, and dem dey support Chelsea. Now those ones dem dey get shop for Apo mechanic, building material, dem dey sell wiper. Even if dem no get am, dem go tell you say, "I wan go my brother shop." See how dem dey enter event, see how dem dey waka. If I get am, una go tell me. DJ, that same song. Dem go come sit down for any chair wey dem like, na dem go sit down. Then usher go come meet dem. Now, who fit help me do usher here? Pretty girl, can you do usher for me? You can do usher. You don't your voice. So who go? Okay, let's assume say na me be the usher. Now dem go sit down. Then usher go come meet am. Chairman, sorry sir, this chair is reserved. Hear wetin he go tell o. He go say, for who? The usher go say, this chair is for the chairman, sir. He go say, who be the chairman? Dem go say, the chairman na City Gate. He go say, ta, how much he get? Thank you so much. Now, the Igbo people, they are amazing down to the Catholic Church. You never go church, the Reverend Father na Igbo man. You come go confession. As you reach there, you kneel down, you say, bless me, Father, I have sinned. I have sinned against God and against man. I fight, I thief. These and many other I could not remember. Pardon me, Father. He go look me. Are you sure these are all your sins? I come say, Father, these are all my sins. He say, check inside your heart, check inside your heart. There are more sins. I come dey talk wetin I no do. I say I kill person, I kidnap. Thank you so much. My name is MC Papi. The emperor, the conqueror, the champion.